lapres, mo remersie zot pou zot rasanbleman. La, nou koumans, ena bann kamarad la, zot anvi, ena bann papie, zot bizin, pou nou manifestasion, pou penalize dimoun parlman, apre sa, bann pano deor zot la, pou nou konpran, pano, nou pa konpran. Vini, ziska prezan la, nou pa le retar zot, se sa. Donk, mo trouve akote de mwa, mo ena Zoson, ki reprezant Debout Sitwayin, ena momem ki sekreter konsey, ena Armand ki prezidan konsey, ena Misie Marion, e si konpran, epi ena Nancy Arnaud ki li sekreter bann asosiasion deposede. Donk, mo rapel bien, le 23 avril 2018, kot mo ti fer mo premie reynion de mobilizasion konsernan bann deposesion later. Bann later ki finn kokin, bann later ki finn pran, pou enn ou lot rezon, mo ti vinn denons sa, parski ena plizier kamarad, donk, ki konserne par sa, ki konserne par sa problem later deposesion. Donk, nou finn ena plizier reynion pandan 2018, lor terin, partou dan Moris, vinn explik dimoun ki finn perdi later. Nou finn ena mem kopie boukou dokiman, boukou bann map, boukou kadas an nou posesion. Kot nou ti pe dir nou ki 2011 ti ena de rapor zistis komite e verite. Nanye pa finn met an aplikasion ziska prezan. Sa, nou ti pe demann nou pou ki met an aplikasion rekomandasion zistis e verite. Premie rekomandasion ki nou ti trouve primordial, sete lakreasion d'enn court. Sa, primordial. Depi 2018, nou ti la. Kifer li primordial? Parski kifer li primordial, parski nou pa kapav asize, get kabri manz salad. Nou pa kapav aksepte, gete ki dan Lil Moris, ou pran dibien ki pa pou ou, ou deklar pou ou, e sel pei o mond kot ou vol, ou kokin later, ou fer fos papie, fos afidavit, pa enn ofans. Sel pei o mond ki ena sa. Sel pei o mond, mo resit ankor la, hein. Ou kokin later dimoun, ou fer fos afidavit, ou fer tou kalite trik de forzi konsernan later, la pa enn ofans. Me se pou sa rezon nou dir, bizin sa Land Court la. Me selman letan gouvernman trouve li vinn tro tir latet, ki li fer? Li vinn avek enn opinion papers, li dir, bon, li pou met an plas sa Land Court la. Li bien kontan, li met enn opinion papers. Me depi lanons sa, li deryer. Pa trouv nanye ki fer pou kapav met sa lakour la dibout. Li pe atann mem kan lakour la pou dibout. Ki konstitision li pou ete, ki pou ena, ki pou sa, ki ladan, kouma li pou ete. Ziska zordi, pa trouv nanye la. Me sa rezon la, zordi, nou finn dir, nou pran desizion, ki nou pou desann lor sime, nou pa dir ankor, mem ti mama kan nou fini la, nou pou reklame ki bizin met sa Land Court la. Donk, mo lasosiasion, ansam avek bann asosiasion deposede, avek Debout Sitwayin, nou pe travay ansam pou nou kapav trouv solision e osi regle problem alamiab. Parski nou kapav. Nou kapav pa pran kont lakour nou, hein. Nou kapav, pa dir pa pran kont lazistis nou. Nou kapav, nou rant dan nou terin, si nou kone sa pou nou, nou al okipe. Sa, nanye pa pou anpes nou, sa, mo pe dir fran-fran. E depi lafwa dernie, nou ena konpagni ki finn fini anonse dan ki fason, si bizin pran nou later, nou pou pran nou later. Pa ki mo resi, mo ena bann anset ki later pou mwa. Bann anset ki later pou mwa. Dan plizier plas Moris, ena nou later, nou ena later. Se pou rezon, mo osi, mo konn dan konba la. Mo pou donn bann osi koudme. Get la, isi, konbien tan militer pou diab la. Ti depoze, ti devan sis militer. Hein? Li pase. Morgan, mem problem la ankor, nou fos affidavit, e nou kone ki sa bann dimoun fos affidavit la, ziska zordi pa gagn nanye, zot. Abe nou ki fer, nou pou dir, si la, pou kokin later, pa lofans. Abe si mal okip kote, si pa lofans. Donk, mwa, mo la pou fer louvertir avek sa konferans la, mo pou kit. La grann mazer parti de sa sou la, kamarad Kenneth Armand ki pou devlop de fil an egwi sa problem Land Code. Mersi Jean-Pierre, mersi lapres. Zot inn deranze, zot inn arive la. E bon, mersi osi bann kamarad ki touzour tann tas. Zot inn zwenn nou, pou zisteman, pou rebondi lor seki Jean-Pierre dir, dan Moris, sel zafer ki pli fasil pou fer, se kokin later. Right? Ou al kokin enn pake kotomili, ou pou al kondane. Me kan ou kokin later, pena kondanasion. Parski later, bann la dir se bann intelektiel ki pe pran later. Se bann intelektiel ki pe kokin later. Right? Alor, zis enn ti aparte ki mo anvi fer lor seki Jean-Pierre dir. Pou revenir ankor, Jean-Pierre koz Komision Zistis e Verite. Ti ena enn Komision Zistis e Verite, inn depans de milion e de milion de roupi avek. Boukou dimoun inn depoze devan sa komision. So rapor inn tonbe. Parmi so rapor, li fer bann rekomandasion, li dir, bizin otomatikman enn Land Court. Parski enn Land Court pa kapav sorti kan enn lakour normal, enn kes pe pran 13, 14, 15 an. Right? Antretan, bann viktim pe mor. Anmemtan, bel, bel devlopman pe gagn lor terin. Right? Li pa normal. E sa, mo krwar, li long overdue, sa zafer ki apel enn Land Court. Right? Me selman seki mo pe bien fer resorti, nou pe demann enn Land Court, nou pe demann enn Land Tribunal. Parski enn Land Tribunal, si nou demann enn Land Tribunal, li bizin pas dan Konsey de Minis, li bizin vinn dan Parlman. Me tandis ki la, nou pe demann enn sibsidi dan lakour. Kouma ena bann lakour pou bann zanfan, bann fam bati, ena lakour pou bann zanfan dan problem, nou pe demann donn nou enn Land Court dan lakour la. Right? Sa enn zafer ki se ziz ki pran desizion. Li pa enn zafer ki bizin al dan Parlman. Li pa enn zafer ki bizin binding. Sa li tre inportan. Si ou ekout radio toulezour, toulezour ki Dieu donn, dan bann diferan radio, ou tande ki ena problem terin. Sipa lot inn anpiet lor terin so kamarad, lot pe touy dimoun, pe touy so frer, so kouzin, so vwazin, akoz terin. Right? Papie. Ena bann fos papie ki bann la pe fer. E mo krwar bann zom de lapres, bann seki la dan lapres, zot bizin kone ki lontan ti ena enn lekip, dont enn noter, enn avoka, zot ti pe kokin bann later dimoun, ti pe teroriz dimoun, pran zot later de fors, fer zot signe, right? Fer fos papie, fer zot signe. Bann dimoun ki pa konn signe, zot signe. Mwa, mo enn viktim koumsa. Mo enn kouzin parmi nou, li vann enn terin. 177 arpan, li vann sa pou 1 milion roupi. Right? E kel ironi ladan? Zafer la inn al lakour. Zafer la inn al lakour. Inn pran sipa konbien bann ane ankour. Lakour finn donn nou rezon. Li dir vreman, se enn frod ki sa kouzin la inn fer. E si ou al dan kadas, si ou al dan rezistrar, ou pou trouv terin la lor nom siksesion Bonsai. Right? Me selman, terin la nou pena, zis lor papie ki ena terin la. Si ou al dan mo lakaz ipoteke, ou pou trouve ki mo ena terin. Me ler gete, terin la pa pou mwa, parski li dan lame enn lapropriete sifinier. Alor, lager later la, li enn lager vas. Li pa enn lager fini, kouma dir, se pa enn Land Court. Se pa enn Land Court, se enn debi. Mo pou rakont ou enn zafer. Enn dimoun kokin enn terin, li fer enn morselman. Ou ale, ou al fer morselman, morselman, dir ou, mo pa pou kapav fer nanye. Ou gagn tou so bann papie. Ou dir li, be, ou dir li non. Ala nou bann papie. Ala depi terin la, depi dan nou fami, depi pa konbien tan. Li dir, oh non, sa papie la ki konte, nou pa konte. Li dir, oh, be selman mo donn enn konsey, al lakour, al get enn dedwa. La ou ale, ou pran kas, la sa la koumanse. Ou bizin pey enn avoka pou avoy enn miz an demer. Pou avoy enn miz an demer, morselman board, morselman board dir ou, wi, be miz an demer la, al lakour. Antretan, boug la li fer morselman lor terin la, li vann tou so bann lo pou dan beze. Set fwa si, letan ou amenn zafer la lakour, bann la dir ou koumsa, ou kone ki ou bizin fer, li pa aret la. Si ou vann 200 lo lor sa terin la, ou bizin pourswiv 200 dimoun. Ou bizin pourswiv tou sa bann dimoun la, apre ou tous sa promoter ki vann terin. Ou trouve kouma mo dir ou, se lager later, se enn lager bien vas, bien gran, li pa aret selman ar bann fos affidavit, ar bann pekati, li al pli gran, li al pli sa. Zafer ankor, ou gagn, se fasil, ou al enpe pli lwin. Ou gagn inzonksion lakour. Ou gagn inzonksion, dir ou koumsa, wi, sa misie la pena drwa fer devlopman. Li avoy lakour promne. Li avoy lakour promne, li kontign, li vann terin la. Ou pa kapav fer nanye. Letan zafer vini, rerant kes, rekoumans kes a zero, parski enn deziem kes, sa li fini vande kan li ena inzonksion. Samem ki enn Land Court li inportan. Dan sa bann lakour de toulezour la, zafer la pou tergiverse, tergiverse, parski dan lakour normal la, enn kout ranvwaye, enn an edmi, 2 an sa. Li pa ranvwaye ankor sa. Alor la, si ou fer enn zafer, atann 2 an pou rant kes la ankor. Atann 2 an pou kes la vinn devan lakour. Alor, se enn gro problem ki nou ena. Problem terin li pa aret la, li enn problem ki pe fer boukou dimoun soufer. E inn ariv letan pou ki enn desizion pran, pou ki sa gouvernman la vinn donn nou seki Komision Zistis e Verite finn, Komision Zistis e Verite finn demande, finn rekomande, e osi seki Land Reform Commission finn rekomande. Land Reform Commission inn dir ki bizin donn bann viktim enn Land Court, bizin donn zot lasistans pou ki zot kapav kouver zot bann fre, donn zot lasistans pou fer resers, donn zot lasistans pou pey bann zom de drwa. Right? Pou defann zot kes devan Kour de Zistis. Right? Gouvernman ti koumans ouver dialog avek nou lor sa size la. Nou finn gagn randevou a trwa, kat repriz avek Manis Gobin. Right? Kot li finn dir nou vremem, li dir nou, vwala, zafer la dan Land Reform Commission. Land Reform Commission finn rann so, finn donn so rekomandasion. Letan nou al get Manis Gobin, li dir nou koumsa, non, aster la, pou inplimant sa, zot pa kapav, bizin al get SLO, State Law Office. E la, SLO, letan nou gagn ransegnman, SLO pena nanye pou fer la. Se sinpleman enn delaying tactic, zis pou tarde, pou fer dire leplezir. Right? SLO pena nanye pou fer ladan, seki se ziz ki ena desizion pou pran ladan, e ki ena pou refer li lematin, se ziz pran desizion, li ouver enn divizion dan Lakour Siprem, li donn enn Land Court. Right? Kouma mo bien dir, nou pa pe rod enn Land Tribunal. Me mo pa konpran gouvernman la ki pe rod fer rod. Me li pe dire leplezir, so manda pre pou fini. Letan li pou donn sa, li pou dir, wi, li pa voy sa SLO. Me li touzour de bonn fwa, li touzour, wi, mo pe zot, mwa. Antretan, so manda vini, sa Land Court la pa trouv lezour, eleksion vini, si li revinn o pouvwar, nou va gete ki pou fer. Me si mo perdi eleksion, sa, labal dan gouvernman ki pou pran labal apre. Mwa, ou kone sa problem de later, right? Ou kone konbien viktim la, mwa, mo enn kamarad, ena enn gro devlopman pe fer lor so terin dan Albion. Right? Mo fek zwenn sa kamarad la, li depoze devan Komision Zistis e Verite, li ti al Ostrali. La, li tann bann mouvman, li retourne. Me letan mo al get so terin, mo al get so terin, samdi dernie. Inkrwayab. So terin gonfle, pe vann li. E ou kone dan Albion, se bann nouvo ris ki pe vini. Sa terin la pe vann bann pri exorbitan. Laplaz pe vann bann pri exorbitan. Dimoun pe aste terin la. E li, ayo, tou dimoun ki ena terin pe perdi terin. Si ou terin pa pe al dan morselman, dan morselman, ou terin pe al dan bann proze IRS. Pe vann ou terin avek bann dimoun ki ena kas, pe fer bann gro, gro proze lor terin. Alor, mo fer ankor enn apel o gouvernman. Right? Inn ariv ler, long overdue. Donn nou seki nou pe demande, pe donn nou seki leskav. Wi, li inportan sa. Sa osi ti ena dan rapor Komision Zistis e Verite. Me eski sa, dimoun pe perdi terin, dimoun pe rant dan lamizer, dimoun pe anpiti lor terin pa pou zot, lor terin kokin, li ena plis priyorite ki enn mize leskav? Met nou koze ansam, met nou koze la, met koumans enn, montre ou bonn fwa. Si enn om pena pou depanse, fer lenpo, ou pena nanye pou depanse. Mize de leskav, ou bizin kase, ranze, lot batiman, lot, si enn om pena nanye pou depanse. Gouvernman li pena pou sezi, donn so laval pou gagn. Alor, zordi nou septik ek sa gouvernman la. Il y a eu que des bonnes paroles, ki ena, ki fer defi lanons, ki kouyonn nou, ki fer dire leplezir, e zordi nou pa trouv nanye dan tinel. Hein, e tou ena bel krwayans, boukou krwayans ki ena deryer nou, tou sa pouse, bann eskobil, ta pouse nou, felisitasion, deryer, te manti. E ou kone, dan zafer later, sel konba ki nou orfelin, nou sel konba. Premierman, politisien pa interese. Legran piblik pa interese ek zafer terin, parski ki vini, swa zot pran plas dan lakominote sivil, swa zot dan labank, mem si zot fami la, zot les tonbe, sa, sa fer lontan sa. Right? E sa de, parski ki vini, zot ena lintere, zot dan labank, zot kapav gagn problem. Mwa, mo toutswit, mo perdi plas travay, kot mo ti ete, akoz mo amenn konba later. Malerezman, dan enn problem ki ena, mo sef, so granper ti enn om de lwa, ki fer enn fos lafidavit, ki fer enn fos lafidavit. Enn fos lafidavit. Li finn fer enn fos kontra, parski ti enn noter, lor terin mo bann fami. E sa pa lontan, bann lane 1900 boner. Letan mo patron al tann dir ki mo pe lager kont sa noter la, mo pe avoy, mo pe rant enn kes lakour kont sa noter la, mo ti sispann mo travay e mo perdi plas travay akoz sa. E si mo pa ti perdi plas travay, mo ti reziste, sa ti kapav fini enn zafer lapolis, ti kapav met enn sarz lor mwa, si pa ti zafer, mo ti pe fer bak de lor mwa. Pou dir ou a ki pwin zot pwisan dan lavi. Lesklavaz later ankor ena. Right? Bann mwayin ki zot ena, mem zordi, si zot servi zot bann mwayin, zot tap lor dimoun. Sa ki mo dir ou lindiferans. Tou dimoun indiferan isi. Kouma ou tir latet, bann la koup latet. Mwa, mo pran lerisk, mo tir latet, mo kit zot kote. Me mo pe kapav koze. Mo pa la mersi de ninport ki ki se swa. Me ena boukou dimoun, zot ankor dan labank, zot dan latet, zot interesan. E dernie zafer ki mo ti anvi dir, ou kone, bann linstitision dan Moris, ena enn espes gang, enn espes bann dimoun dan lonb ki pe kapot sa bann proze ki pou fer dimoun regagn. Get zour, si kouma mwa, kan mo ti koumans fer resers, mo ti kapav remont depi aryer granper. Right? Me pou remont depi aryer granper, pou gagn fami, pou gagn diferan nom. Right? Nou koumans par enn nom, me zordi nou fini par enn lot nom, e ki fer parski nou sous dan sa premie nom. Me zordi, si ou donn enn nom direk dan larsiv, ou pa gagn drwa al gagn akse o dokiman. Zot pa donn ou drwa. Si ou al dan leta sivil, Si ou pa port mem nom, vedir tan ki ou pou gagn oubliye. Mo granper, mo aryer granper ki port mem nom ek mwa, mo korek. Me kouma mo vinn rod enn kouzin, mo fer mo lafidavit de siksesion. Ou pena drwa, ou bizin get enn avoka, ou pey avoka la, avoka la ki fer demann pou ou. Enn sistem baraz ankor. Dan rezis la, set fwa si, zot inn met enn sistem computer, zot inn computerize tou sa bann dokiman la. Si zordi ou pa metriz computer, si zordi ou pa metriz sa lamasinri linformatik, right? Vedir ou dan beze, ou bizin pey dimoun pou fer ou resers. E la osi, si ou dakor pou peye, fode ou gagn bon dimoun pou fer ou resers. Parski labank pa ti expo. Alor, tou sa mekanism la an plas pou karot sa proze la, pou fer proze rod later la vinn inposib. Ala larezon pou lakel ki mo dir nou sel konstitision. Ou al get enn om de lwa, ou dir li, "Be sa, ou, wi, wi. E kisa ki pran leterin?" E mwa, enn propriyeter, kisa la? Bon, parski ki fer, li fini travay pou propriyeter la, li dir, "Ou finn fer letik." Me manti, li pa pou pran ou ka parski ou konn ou pa peye. Li demann ou 100 000 roupi. Ou fer enn kotizasion dan tou fami, ou ena 100 000 roupi. Apre sa, pa pou gagn kas ankor. Me tandi kan li travay pou lapropriete siryer la, toultan li pe gagn kas ek lapropriete siryer la. E kantite ki li pe gagn, pa 100 000. E lor marse pou gagn enn om de lwa pou defann ou bann zafer later, li bien difisil. Swa zot pran li, kouma ariv dan li, zot kapout proze la, oubien proze la. E enn kalite avoka, right? Li kone kan fer inzonksion, bann la kapav kontign al delavan ek devlopman terin la. Li pa dir ou sa. Li pa dir. Li dir, "Wi, wi, met inzonksion." Me twa gagn inzonksion, ou dir, "Me bann la pe kouma pe kontigne." Li dir, "Me lalwa dir sa. Lalwa permet sa." Me kot nou pe ale? Kot nou pe ale? Me sa gouvernman ti donn nou enn lier lespwar ki ti ena le voulwar du sanzman. Me la, nou fini par krwar ki sete de la pekazinn, right? Sete de kouyonn dimoun. Parski ziska zordi la, pena okenn, ou telefonn enn dimoun dan gouvernman, li pa pran lapel, ou al get li, li refiz resevwar ou. Right? So sekreter, bon, so bodyguard, dir ou non, pa pou resevwar ou, li pa la. Vedir zot inn koup lepon. Alor, mo dir, seki mo revinn ankor fer enn apel a se gouvernman la, donn nou seki nou pe demande. Misie Delescar bizin done, bizin donn zafer later osi. Parski dimoun pe vinn mizer, sertin dimoun pe vinn pli mizer, e lezot pe vinn ankor pli ris ek later pa pou zot. Mersi. Bon, la, nou donn kamarad Kenzie, li donn enn bon expoze lor sa problem later la. Avan nou pas koumans sesion, nou anvi eklersi enn zafer. Zot kone ki tou gouvernman ki vini, li esi li parti prenan dan sa bann zafer ki later la. Samem ki li pa interese pou met enn kont, li zis fer krwar. Me ofon li pa interese, parski li inplike dan isi. Boukou bann ki vini, ki ale, zot inplike. Mo pou dir enn sinp dokiman. Mo pa pe kouma ki nou. Get sa plan la, sa 2010. Sa plan la, 2010. Get lao lor so sokil. Lor so bann detayman, bann pin, ti papie la. E dir ou sa owner la, se gouvernman Mauritius. Gouvernman Mauritius, zot inn fer tou later konsesion ki, kouma dir, bann gran fami finn kite, tou bann later konsesion ki bann fami kite, ki li fer, li pran tou sa sou konservasion. Li dir sa pou ki sa ka. E la, mwa ki arive, get dan dokiman ki li fer, li donn enn later, parti dan sa laba. E ou kone peye sa later la, pou ki ti pou gagn so. Later pa pou li la. Mo dir nou, kouma, dan, kouma dir, parmi bann kondisyon. Sir Len Afforté, if claimant by any lawful owner other than the lessor, shall be given up by the lessee without indemnity. Later pa pou twa, to pa sa pou Crown Land, to dir si propriyeter vini, bizin rande. Me kot, ou la, kot PLO sa pei la? E get plan la, la. Plan la, li la, nou konn nou la, nou pa gete. Get plan ki trin ki vinn done, li dir sa pou li, sa Crown Land. Tou konsesion, li met tou konservasion, li dir sa. Li dir sa pou li Crown Land sa. E sa, se bon lakestion. Nou get sa sou la, sa. Non. Lenn Scorpomo, sa, se pa enn zistwar la, la. Li enn idantite prive, sa. Hein? Enn gouvernman pou enn ti aksion ladan. Ah, me li, kan li pase pou get sa later la, li pe vante, li pe fer kategori mal sa pei la. Kan li pase, parski nou ena posesion kadastr depi kreasion sa lil la, nou ena. Nou ena posesion bann kadastr depi kreasion lil. So premie dimoun ki met lipie sa later la. Pa vinn dir nou sa later la. Pa vinn dir nou sa sitwasion. Alor, mo ti bann prev ki fer isi gouvernman la, tou sa ki vini, pa interese ar sa dosie la. Parski zot ti dan sa magouy. Pa vinn rakont zistwar. Sa enn prev, enn prev, enn flagrant délit sa. Later pou li, li dir, later Crown Land la pou li, li dir, se mwa, si propriyeter vini, oblize ale pou gagn konpansasion. Me ki sa? Me kot nou pe ale? Bon, vwala enn tipe leklersiman mo ti anvi aporte pou fer konpran piblik morisien, ki sa gouvernman, ninport ki parti vini, ki finn ale, li isi, li parti prenan dan sa problem la. Alor, si kouma dir nou, enn ti kiksoz pou azoute avan ki nou ale dan parlman, e kamarad Mordon osi, li osi enn viktim, les mwa tande ki sa dimoun pran so later, ou gagn sok. Ou gagn sok pa pou twa. E bann kamarad lapres, ena boukou zafer pou explike ki manier enn dimoun li kapav pran later enn lot dimoun. Ena de fason ki pran sa. Ena enn fason ki li pran later, apel sa okipasion. Kan li fini fer lokipasion enn terin, lerla li met presion lor sa vre propriyeter la, setadir bann fos propriyeter met presion, pou li kapav res lor sa terin la, e li montre li enn lot terin, li montre li bann terin ki linn tay li lor mezir, li dir, "To terin laba, twa, to terin pa isi, twa." Alor, sa se enn fason, apel sa okipasion. Ena enn lot fason ki li pran later, li fer enn preskripsion. Sa, deziem mantalite, enn kikenn ki pran later. Alor, kan li pran sa lor preskripsion, kan li fer preskripsion, li ale, li rod bann temwin. Dorenavan, nou nepli kapav fer sa, hein. Lalwa inn sanze, enn kikenn li pa kapav rod enn fos temwin, li vini, li pran terin, li dir ki li ti res la pandan 30 an, et cetera. Alor, nou gagn konpran ki ti ena enn dimoun ki vini dan lapersonn de Alex Boraine, e li mor dayer, e bien sagrin ki li mor, me avan li ale, li donn enn rapor, li pran boukou larzan avek li. E kouma li vinn Moris, li vinn Moris dan le sans ki, kouma dir, pou fer enn komision danket. E dayer, finn ena enn komision danket. E sa komision danket la, ti ena boukou dimoun, bann Morisien, ki ti asiste li dan sa travay ki li ena pou li fer. Li donn enn rapor. E kan li fini donn sa rapor la, e dan sa rapor la, li fer mansion ki gouvernman Moris bizin gete dan ki fason li kapav fer enn fason, li fer bann dimoun ki perdi zot terin, rekiper zot terin. D'où la soz ki nou kapav dir, e gouvernman, li osi, li travay lor la pou li fer retourn sa bann later, sa bann dimoun ki fer lokipasion lor terin dimoun e seli ki fer preskripsion. Alor, toutaler, mo ti dir bann kour, bann tribinal ki bizin, me seki bizin fer pou tou bann dimoun, mo pe dir tou bann dimoun, parski mo kone ki kantite soufrans ena dan leker dimoun, bann dimoun ki perdi zot terin. Seki bizin fer, bizin travay lor, apel sa larb zenealozi. Si nou travay lor sa larb la, nou gagn bann dimoun ki ankor vivan. Si nou pa travay lor sa larb zenealozi la, seki vedir li bien difisil pou nou al rod non selman dimoun mor, e mwa mo pe dir bann terin, si nou rant dan larb zenealozi, nou rant dan amourgom, nou fini par marye. Parski ena tro boukou lot marye, lot, et cetera. Me sa larb zenealozi la, ki mo pa dir bizin elimine, nou bizin pran li dan enn sertin landrwa kot tou bann dimoun, si sa larb la, ok, lakour li pa pou rezet sa mosion la, lakour pou donn li drwa, parski ena landrwa ki kapav al gete ki kote sa dimoun la, li deza propriyeter. Mem si pa gagn li an Moris, nou pa gagn li an Moris, nou gagn li an Frans. Sa dimoun la, li ti ena enn fason ki'nn fer, ki'nn donn bann dimoun la zot terin. Kouma ti fer sa? Sa, li enn long zistwar pou explike kouma enn kikenn ki posed sa terin la. Alor, sa terin la, nou koumanse par enn non, dan so larb zenealozi ki fwa li vinn lor 300 an, 200 an, 100 an, li vinn lor enn lot dimoun, enn lot fami ki posed sa. E aster la, kouma ou kapav al rod tou sa bann dimoun la, dan sa larb la, pou ka amenn li, par exanp, isi pa pou ase pou amenn enn sel fami. E mwa, mo kone ena fami ziska 2000 arpan, inn fini perdi. Propriete skriye, li pa'nn fer preskripsion, li fer okipasion. Li basinn avek sa bann dimoun la, dan le sans ki le tribinal osi bon. Donn zot enn avoka osi, li bon. Donn zot enn noter osi, enn bon zafer. Dayer ki ena bann mosion ki mo ti mete devan Alex Borel, ki non selman arpanter, li inportan pou sa bann dimoun la, non selman enn noter, li inportan pou sa bann dimoun la, e enn avoka osi inportan. Alor, nou ti pe diskit lor avoka, lerla nou dir non, fode ki sa rant lakour pou lakour, li kapav donn enn avoka. Ena plizier fason ki nou kapav gagn enn avoka pou selman fode met kes la. Mo le dir bann kiksoz ki zenn enn posedan, enn kikenn ki apel li enn eritie, bann kiksoz ki anpes li gagn so terin, se larb zenealozi. Lor la, lor sa larb la, lakour pou dir ou kot larb la ete. Aster la, ou bizin rod baton la, ou larb la extra bien, bien long. Tandis ki si nou eliminn sa larb la, nou ena for posibilite ki tou bann eritie ki existe Moris, zot kapav rekiper zot terin, parski li enn zafer sinp, li enn zafer ki fwa nou kapav dir, sa i existe, wi, enn noter, li deza ena enn sel fason ki li fer sa lak la. E pena de fason. Ou al kot plizier noter, ou dir li koumsa, kouma to'nn fer sa lak la? Li dir, ti ena de temwin, zot vini, zot dir li propriyeter, et cetera. Me selman dan sa lak la, li mansione. E enn lakour Moris inn dir, mem 1000 an. Tann mwa bien ki sa zizman la, mo ena li kot mwa, mem 1000 an. Leritie retourne dir, sa terin la, li pou mwa. Ou kone ki sa noter la dir? Sa noter la dir, mo konsider sa lak ki mo'nn fer la, ki zot ti persiste ar mwa. Alor la, li mansione dan tou lak mansione. Bann inn persiste ar li pou li fer sa lak la. Li dir, mo konsider sa lak la kouma nil e non aveni. Kot nou bizin al lor lot la? Mo va dir, kot li bon. Me mo dir bann kiksoz ki inportan pou bann eritie gagn zot terin. Vwala ki enn avwe, enn avoka, enn arpanter ek enn noter. Sa bann kiksoz primordial. E dan lezot kiksoz, mo dir larb zenealozi, sa enn obstak extraordiner. Li plis ki enn obstak, nou bizin rod sa dan labous. Alor, nou dir sa dimoun la, noter la fini dir, si li vini, li prouve ki li deza enn eritie, mo pou konsider sa lak ki mwa mo'nn signe la kom nil e non aveni. Kot nou bizin al? Samem sa lak la, nou bizin fer sa noter la fer sa. Aster la, zot pe pas lalwa, zot kone kifer zot pe pas lalwa, amenn bann vre temwin, sa enn vre temwin, li ena, vwala, li pe dir sa dimoun la, li okip sa pandan 30 an, me tou pou rekontinie. Me sel zafer ki pou gagne, pou gagn bann vre temwin. E bann vre temwin la, li pa difisil pou gagne. Mwa, mo pe dir, larb zenealozi, nou fer li ariv dan enn staz kot tou bann eritie, zot filial, sa bann la, mo dir, kan mo get zot, mo anvi plore mwa mem. Parski mo pa'nn perdi terin, mwa. Me mo kone mo bann fami inn perdi terin, me selman mo pa'nn rant dan lakour la, parski Alex Boré, mo pe kapav dir, mwa ki fer li vinn Moris. Atraver enn lot dimoun ki ti pou fer sa, alor, Desmond Tutu ki donn Alex Boré. Li ti anvi fer enn rekonsiliasion avek bann dimoun ki kokin terin dimoun. E ou tou sa bann dimoun ki kokin terin. E mwa, mo pe dir ou, dan 24 er, nou kapav met enn lalwa. Enn lalwa ki dir ki enn dimoun si kokin terin dimoun, avoy li dan prizon. Vwala li sinp. E mwa, mo pe dir ou, kan Land Fraud Squad ena enn pouvwar, li dir, misie, inn kokin later dimoun, so piti sa dimoun ki pran later la, li dir, rann sa bann dimoun la zot terin, afin ki to pa al dan prizon. Rann sa bann dimoun la, get zot deor la, Land Fraud Squad, lot, ek tribinal pe atann twa, kifa tribinal, kifa to pa pou kapav avoy dimoun dan prizon, me sa lakour ki bizin avoy li dan prizon. Tribinal, li pa kapav fer boukou zafer, li. Apar ekrir, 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 e zot pou konteste. Zot pou konteste Lakour Siprem, zot pou konteste dan lezot landrwa. Privy Council, zot pou konteste. Bann dimoun ki kokin terin la. Aster la, bann dimoun ki pe fer sa bann zes legal la, ala, ena mor ladan. E mwa, mo ti a kontan ki enn zour, larb zenealozi pa disparet, li res dan enn mouvans ki kapav al lakour. Li gagn, ena enn avwe, li ena enn noter, li ena enn arpanter, e anmemtan, li kapav dir ki li regagn so terin, parski sa noter la, ek sa Land Fraud Squad la, ek sa noter ki fer sa lak la, li dir, mwa, mo konsider sa lak la kom nil e non aveni. Kot nou bizin al ankor plis ki sa? Sa ki nou bizin fer. E li, nou la, li lans sa konba la. Li pa enn konba sinp, sinp. Alor, vwala an kelke sort, mezami, mwa, mo'nn ferme akoz sa. Parski letan ti pe pas sa lalwa ki pou al fer sa komision lanket la, lapolis inn vinn sers nou par grap. Letan ariv kot stasion lapolis, letan bann polisie la vir deryer, omwin enn trantenn, zot pa trouv personn, zot trouv zis mwa. Zot kone ki mo dir sa inspekter la, koumans ekrir. Li dir mwa, non, nou pe al rod sa bann dimoun la. Mo dir li, ekrir. Ekrir ki ti ena lor sa pano la. Mo ti dir gouvernman Ramgoolam, mo remersie twa pou tou seki to'nn fer, parski to pou amenn, to pou fer tousala. Dan sa lepok la, pa ti ena kof. Aster la ena kof. Donk, non, mo pou dir ou, ziska Pon Sini, bann la vinn sers mwa. To kone konbien lapolis? Omwin swasantenn lapolis vinn sers mwa. Letan ariv kot mo pe desi, vinn la zis mo tousel. Li ti krwar mo pou ale, mo pa pou ale, mwa. Mo rant dan lapolis kot pe desi, mo dir li, ekrir selman. Letan mo dir li, marke ki mo'nn mete lor sa bann pano la, li pa marke, li gard mwa 1 er tan, li dir mwa, al to lakaz. Parski li pa kapav mark seki mo pe dir la. Mo dir li, mark ki mo dir Ramgoolam, mo remersie twa, to pe pas sa lalwa la. Mark sa avan ki nou kontign sa lanket la. Be Ramgoolam ti trouv ankor li pou met sa, li pa pou met sa, li al gard mwa 1 er tan, lerla li dir mwa, al mo lakaz. Mo dir li, pena problem, mem ti pou reste osi, mo ti pou reste, apre sa bann dimoun la. Vwala, ok. Me mwa, mo kone ki sa minis ki fer ferm nou la, li ti pe pase, li trouv sa bann pano la, li ti enn minis Ramgoolam, li kone so fami ki ena boukou kiksoz ki fer avek terin dimoun, li telefonn lapolis Pope Leslie, lapolis Pope Leslie, bien sir, inn per li, inn avoy bann polisie pou vinn sers bann dimoun ki ti la sa zour la. Vwala, an kelke sort, e mwa, mo asosie mwa ek tou bann demann ki bann dimoun ki lor sa latab la, isi, ki fer pou sa demann la kapav, nou pa fer bann demann apropriye, me selman, nou ena enn rapor, e sa rapor la, si ti okip sa rapor la, zordi, tou sa bann dimoun la ti pou gagn zot terin. E ou kone ki kantite, sa lasal la, nou pa ase pou ranpli. Sa bann dimoun la, zot dekouraze. Zot dekouraze, roule vini, avoue kokin zot, avoka kokin zot. E inn dir zot vini le 8. Ki to avoue pou kokin li la? Vini le 8. Kes Lakour Siprem, letan li vini le 8, li dir li so kes inn pase le 6. Letan li al gete, li apel sa set aside. Inn set aside so kes. So kes ti le 6. So avoue inn dir li vini le 8. Vwala, an kelke sort, mezami, mo remersie zot. Zot ekout mwa, e mo ena otan kiksoz pou mo dir lor sa zafer. Mersi. Avan ki nou klotire, Misie Boyau, ki li osi viktim de bann lager, li pou explik enn tipe li ki seki arive pou pase. Bon, mersi, zami zournalis, mersi boukou. Se atraver zot, mo panse, ki nou lavwa kapav tann enn tipe bann konba ki nou pe mene. Mo pa pou al lwen ek zot, mo pa pou al lwen ek zot. E plizier reynion nou finn fer, e nou pou kontigne fer, pou nou gagn zistis. Sa se enn zafer primordial. Plizier personn pe atann enn repons ferm de sa gouvernman responsab. Gouvernman ti dir atraver lapres ladernie fwa, dan zournal Express, ki li pou met enn solidarity fund pou bann viktim, bann ki deposede later. Ok? E finalman, se zero. Ziska ler, pa finn ena okenn solidarity fund pou sa bann dimoun. E dayer, ou kone konba enn later, li kout boukou larzan sa. E pou fer resortir, ladernie fwa, nou ti gagn enn rankont avek Ken Orian, avek sekreter Premie Minis. E to dakor mwa, Jean-Pierre? E finalman, lor sa bann zafer later. Finalman, nou pa finn tann nanye. E gouvernman bizin met enn fwa pou tou sa land reform. Sa land ki ena la azour, pou dimoun kapav sorti dan zot lamizer. Ok, mo remersie zot pou zot prezans. Se tou seki mo ena a dir. E vwala. Mersi. Donk, avan nou termine, la, nou pa dir mo parl pa, mo dir, ok, pa nou pare, pa nou. Bann, vwala. Al parlman, vwala. Nou ena enn manifestasion nou fer o parlman konsernan sa revandikasion Misie Land Court la, avek enn ti single osi. Hein? E donk, nou, nou pran langazman, nou pran langazman, nou, kot, parski nou kone, kan nou get loter, apre nou kone tousala, nou pena konfians. Alor, nou 300 000, 400 000. Me mo finn dir tou nou bann dimoun ki konserne par depozision later, tou bann manm ki fini depozision later, Nou finn dir si ou trouve ou laze ankor la, pa ankor fer nanye, ou rantre pou okipe. La nou ankouraz lokipasion dan tou kwin lib, kot later lib, kot tou bann later pou dir zot monte, pa pou arete ki bizin fer. Sa nou kestion nou ena dan lavenir ki vini. Vwala bann ser kamarad zournalis, zot ena kestion, zot kapav poz nou, nou reponn zot avan ki nou pal tro partou.